শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 12 থেকে 25শে এপ্রিল 2026। আসুন, বেছে নিন আপনার মনের মতন অক্ষয় জৌলুসের প্রতীক। 675 টাকা ছাড় প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার মজুরিতে, 100% ডিসকাউন্ট হীরের গয়নার মজুরিতে, 10% discount silver expressions রূপোর গয়নার এমআরপির ওপর। নিশ্চিত উপহার প্রতিটি কেনাকাটায়। Mega lucky draw, একটি হীরের নেকলেস ও তিনটি হীরের নেক চেইন। পাশাপাশি আছে সোনায় সোহাগা, গয়না কেনার বিশেষ ডিসকাউন্ট স্কিম, পুরনো সোনার বদলে নতুন গয়না, জিএসআই আইজিআই পরীক্ষিত গ্রহরত্ন, রূপোর গয়না, মুদ্রা ও সামগ্রী। একেবারে সহজসাধ্য দামে চোখ ধাঁধানো হীরের গয়নার সম্ভার। গ্লিটারিয়া, everyday diamonds for you. যে কোনো দোকান থেকে কেনা হলমার্ক গয়নার পরিবর্তে 100% সোনার মূল্যে নতুন গয়না। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 12 থেকে 25শে এপ্রিল 2026। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। আমরা প্রতিদিনই খোলা আছি। রিয়া। ডাকছিলে বাবা? কতদিনের রিলেশন? বছর পাঁচ হবে। কেন? একবার জানালি না। সম্পর্কটা তো আমার, বিয়েটাও আমার, পছন্দও আমার। তোমার জানার প্রয়োজন? এবার তো জানলে। তাহলে আমি যদি গিফট দিই, সেটা আমার পছন্দের হওয়া উচিত। তোকে দিলাম, দেখ। বাবা। 7 দিন ধরে অরিজিতের প্রোফাইল অবজার্ভ করছি। Good choice. তোমারও। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, ভালো লাগায়, ভালোবাসায়। আনন্দ আর ভালোবাসার দীপ্তিতে গড়া সমুজ্জ্বল পরমা, ঠিক তোমারই মতো। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। Khulumkha, ang Sunita Murasing. Norok jotono no lamsogo chini tabuk sak jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nailaiano tinini koktwma bokhorokrok. Charsalo Dolta Kanchanpur Tipra Mothani candidate Uma Shankar Reangno chubawi North Twisamani KK School playground o khlaijakha kaisa kotor mass gathering. A pandani bisingtwino dalbidal bodol yakarwi 55 family ni 167 voters romkha Tipra Motha bodolni bana, bodolni bana yapharwi borokno lamsogwi narwkha ha bubagra Pradyot Kishore Debbarma. Charsalo Damsara Jompui constituency BJP ni candidate Rabindra Reangno twiwi Kasu kamio khlaijakha kaisa lukuthum panda. A pandani bisingtwino dalbidal bodol yakarwi 231 family ni 541 voters romkha BJP bodolni bana. Bodolni bana yapharwi bono lamsogwi naharkha panda mansani naharnairok. Haino hai phasal horo bolongni mayung bai chopropjagwi thwikha khoroksa chakrajwk. A patimungno twino koktwi salo pang kwthwi lama kwcharo berawi Assam Agartala lahar kotor kasulaikha Mungia kami Jombari amchaini lukurok. Tungphlajak amchaini lukurok bai swbai sukrub khlaijakha SDPO office. Patimungni koktwma thumnani thangwi khoroknwi koktwma thumnairokbo chopropjakmani koktwma. Chasalo 19 nong booth Sikurbari amchaio door to door campaign khlaikha Demsora Kochorsorani candidate Bipin Debbarma. Aswk bini logio manjakha bodolni tei kwbang adongrok. Samono constituency BJP ni candidate Ismail Joy Tripura ni manjakmungo khlaijakha Chongbarini pirlaimung rally tei hati kuthum panda. A pandani bisingtwino dalbidal bodol yakarwi 96 family ni 199 voter sramkha BJP bodolni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamsogwi naharkha bana manjaknai narwkairok. Chasalo 15 Jirania constituency BJP ni candidate Abhijit Debbarma no twiwi Mandai Khumpui hall o khlaijakha kaisa koksa panda. Asalni panda manjakha Montri Sushanta Chowdhury no khobwi bodolni tei kwbang adongrok. Tabuk koktwma sukrubwi. Chasalo Dosda Kanchanpur Tipra Mothani candidate Uma Shankar Reang no chubawi North Twisamani KK School playground o khlaijakha kaisa kotor mass gathering. A pandani bisingtwino dalbidal bodol yakarwi 55 family ni 167 voters romkha Tipra Motha bodolni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamsogwi naharkha ha bubagra Pradyot Kishore Debbarma. Raja kami o kakha, thansani boyar sipha. Raja kami o kakha, thansani boyar sipha. Phaidi takhuk song, phaidi bukhuk song, rajano lamsongnani. Phaidi takhuk song, phaidi bukhuk song, rajano lamsongnani. Raja kami o kakha, thansani boyar sipha. Raja kami o kakha, thansani boyar sipha. Phaidi takhuk song, phaidi bukhuk song, rajano lamsongnani. Phaidi takhuk song, phaidi bukhuk song, rajano lamsongnani. Raja kami o kakha. ADC Chongbarini swkang bodolni candidate rokno twi khlaijagwi tongkha dalbidal kuthum panda. Abo hai kheno Chasalo Dosda Kanchanpurni North Twisama Khathomthai KK School playground o khlaijakha kaisa kotor mass gathering. Asalni mass gathering khlaijakha Dosda Kanchanpurni Tipra Mothani candidate Uma Shankar Reang no chubachu khlaiwi. Asalni panda manjakha Tipra Mothani Supremo Bubagra Pradyot Kishore Debbarma, MLA Philips Kumar Reang no khobwi bodolni tei kubun adongrok. Asalo kok sanani thangwi Bubagra Pradyot Kishore Debbarma sakha, Reang Molsom Kaipeng hinya karwi joto Tiprasa thansa khe khorang tisanani bagwi. अगर आपको ADC election में जीतना है, तो आप लोग तैयार हो? आप लोग तैयार है, रेडी है? आप लोग रेडी है कि नहीं? किसको वोट करेगा? कौन सा पार्टी को वोट करेगा? क्या सिंबल है? अरे, मुझे लगा कि आप बीजेपी को वोट कर रहे हैं। नहीं? अरे, आप तो अमोतोई को वोट कर रहे हैं, अमोतोई को वोट कर रहे हैं। लेकिन मैं तो सुना कि आप पद्म फूल को वोट कर रहे हैं। अमोतोई? पक्का? नहीं, जोर से बोलो। चाकमा लोग, आप भी अमोतोई को, आप भी अनारस को वोट करेगा? हाँ? अपना ब्रू लोग, अपना त्रिपुरा लोग। हाँ। देखो, अगर हम लोग एडीसी इलेक्शन नहीं जीतता है, तो यहां से सामने में दो तीन बंदर लोग हैं, जो 2019 में भी हमारा रियांग को त्रिपुरा में रहने के लिए आंदोलन किया। यही लोगों ने पिंडलाल चकमा को भी मारा, मारा कि नहीं? यही लोगों ने परमेश्वर रियांग को मारा, मारा कि नहीं? यही लोग ने विश्वजीत देबबर्मा को मारा, लेकिन आज तक कोई अरेस्ट नहीं हुआ। क्यों? क्योंकि इनको प्रोटेक्शन मिलता है। लेकिन जिस दिन हमारा गरीब तिप्रासा एक हो जाए, जिस दिन हमारा गरीब, আমাদের গরিব তিপ্রাসা এক হয়ে যাবে, उस दिन chini ha, chini naikolphang, chini ha, chini शासन होगा। और ये 12 तारीख को आपको करना पड़ेगा। आप डिसाइड करो, हम त्रिपुरा को शांति देखना चाहते हैं। এই দিন আমাদের বিরুদ্ধে মানিক সাহা অনেক কথা বলেছে। সত্য কথা কি আছে कि मानिक साहा ने आज तक हमारे मुख्यमंत्री मानिक साहा ने रियल चैलेंज को कभी देखा नहीं है। हमेशा उनको किसी और ने मदद किया, इसके लिए उन्होंने इलेक्शन जीता है। आज उनके सामने 100% तिप्रासा पावर खड़ा है। और आपने बहुत बेइज्जती किया मेरा। आपके पार्टी के लोगों ने, सब नहीं, अच्छे लोग भी हैं बीजेपी में, सुशांत चौधरी अच्छा है, रतन लाल नाथ जी अच्छे हैं, राम प्रसाद पॉल अच्छा है, प्रतिमा भौमिक जी एक महिला है, अच्छी है, और भी नाम ले लूंगा, प्रणजीत सिंह रॉय अच्छा है, बहुत अच्छे लोग हैं। लेकिन आपके पास दो तीन सीपीएम के लोग हैं जो सीपीएम से आज बीजेपी में ज्वाइन किया है और आपका भाषा सिर्फ एंटी तिप्रासा है। आपका भाषा एंटी सीपीएम नहीं है, आपका भाषा एंटी तिप्रासा है, तिप्रासा का विरोधी कर रहा है आप। और मैं प्रद्योत विक्रम माणिक्य कंचनपुर, दसदा कंचनपुर से खड़ा होके बोलना चाहता हूं, हम लोग 1000 साल तक फाइट किया है अपना hani bwsa के लिए, 1000 साल तक फाइट किया है। Phaidi, lamsogo, challenge करो। मेरा गरीब तिप्रासा, मेरा गरीब तिप्रासा आपको जवाब देगा और आपको हराएगा। हराएगा ना? सुनाई नहीं दे रहा कुछ। थोड़ा उसको भी सुनाओ। हराएगा कि नहीं? हराएगा कि नहीं? जो पीछे में है, जिसको गर्मी से थोड़ा सा प्रॉब्लम है, ओ my Tiprasa, आपका राजा गर्मी में, राजा गर्मी में आपके लिए फाइट कर रहा है और आप छाया से यहां भी नहीं आ सकता। Bubagra आपको एक रिक्वेस्ट कर रहा है, 2 मिनट के लिए यहां आ जाओ तो। Phaidi, 2 minute के लिए। अगर 2 मिनट अपना बच्चा का चिंता करता तो phaidi, यहाँ में भी Phaidi, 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 phaidi. यहाँ में भी जो पीछे बैठा है, आपका राजा धूप में खड़ा है, आप 2 मिनट यहाँ नहीं आ सकता, 2 मिनट के लिए नहीं आ सकता। आ सकता है ना? O buma bwrwi, phaidi. Cameraman, थोड़ा कैमरा लाओ तो, सब लोग खड़ा हो। सब लोग हाथ उठाओ। सब लोग ऐसा करो। एक तरफ, एक तरफ बीजेपी पार्टी का पावर, एक तरफ जाति का power. Party power या जाति power? Party power या जाति पावर? कौन जीतेगा? पार्टी पावर जीतेगा या जाति पावर जीतेगा? सब लोग एक आवाज में, पहले यहां का, ओके? Tiprasa! यहां का, Tiprasa! अभी आपको मैचअप करना है, ठीक है? Tiprasa! और एक बार, Tiprasa! अभी ये लोग चैलेंज कर रहे हैं आपको। Tiprasa! अच्छा, thansa देखना है, एकजुटता देखना है। यहाँ में कोई चकमा नहीं है, कोई रियांग नहीं है, कोई देबबर्मा नहीं है, कोई त्रिपुरा नहीं है, कोई हिंदू, बंगाली, क्रिश्चियन, कोई नहीं है। हम लोग सब त्रिपुरा का वासी है, है कि नहीं? हम लोग सब hani bwsa है, है कि नहीं? एक आवाज में, तीन बार, ओके? सब लोग एक होके, एक आवाज में। बीजेपी बोलता है, "भारत माता की जय।" मैं भी बोलता हूं, "भारत माता की जय।" नो प्रॉब्लम, मुझे पसंद है भारत माता। मैं आज सबके सामने बोल सकता हूं, "भारत माता की जय।" बोला ना? कांग्रेस बोलता है, "वंदे मातरम।" हम लोग बोलता है, तिपरासा लोग बोलता है ना? अब आप बोलो, कभी बीजेपी ने बोला है, "Tiprasa ayuk loktho"? हम बोल रहा है, "भारत माता की।" लेकिन कभी बीजेपी ने बोला है या कांग्रेस ने बोला है, "Tiprasa ayuk loktho"? हम लोग बोलता है, वो लोग नहीं बोलते। क्यों? हम लोग 100% Tiprasa Bukung Bara party है। हम हमेशा, I will always fight for my people. मैं हमेशा अपना जाति के लिए फाइट करूंगा, मैं हमेशा अपना dopha के लिए फाइट करूंगा। और अगर कोई है कि नहीं है, आपका ha bagra अकेला अपना Tiprasa के लिए फाइट करेगा। तो सब लोग एक आवाज में, मैं बोलूंगा Tiprasa, आप लोग बोलेंगे ayuk loktho, okay? पहले 10 सेकंड सांस लो। Ready? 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 Tiprasa! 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 Belaino hambai, ang norokno hamjago, Tiprasa dopha ayuk loktho, Tiprasa jati ayuk loktho, Tipra Motha ayuk loktho. A pandani bisingtwino dal bidal bodol yakarwi 55 family ni 167 voters romkha. Tipra Motha bodolni bana, bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha ha bubagra Pradyot Kishore Debbarma. Long live, long live, Bubagra, long live, long live, long live, Tipra Motha, long live, long live, long live, Tipra Motha, long Phaidi takhuk song phaidi, thansa chwng wnglainani. Phaidi bukhuk song phaidi, kwrwngsa tonglainani. Raja kami o kakha. Kanchanpurni simi Probir Dey seat ni kokthum chini khorang. Chasalo Damsara Jompui constituency BJP ni candidate Rabindra Reang no twiwi Kasko kamio khlaijak kaisa lukuthum panda. A pandani bisingtwino dal bidal bodol yakarwi 231 family ni 541 voters romkha BJP bodolni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha pandao mansungnai naruairok. माता की! BJP! BJP! नवागत जनाइसा घटम के! भारत माता की! BJP! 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 Kaskaupara! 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 Panisagar Mandal! Aswkni lukuthum pandao Damsara Jompui constituency BJP ni candidate Rabindra Reang no karwibo manjakha BJP ni haste achukphang MP Rajiv Bhattacharjee, Panisagar ni MLA Binoy Bhushan Das no khobwi tei kubun adongrok. Aswkni lukuthum pandao kok sanani thangwi MP Rajiv Bhattacharjee sakha, bwskangni 12 April salmario ADC chongmari wngnani thangwi tongo, abono twino Damsara Jompui constituency candidate Rabindra Reang ni manjakmungo Bru resettlement camp o khlaijakha kaisa lukuthum panda hinwi. Abaigeno aswk kok sanani thangwi BJP ni haste achukphang MP Rajiv Bhattacharjee teibo sakha, swkangni haphang lukurokni manthai sokthai riya hinwi, phiyaba hasteo BJP haphang phaibroni simino Bru resettlement camp ni lukurok joto manthai sokthaino mankha hinwi. দাদা, আজকে দামছড়ার একটা প্রত্যন্ত এলাকায় এসেছেন। কি দেখলেন, কি সাড়া পেলেন এবং একটা জয়েনিং কর্মসূচি আপনি করলেন দেখলাম। কি রকম সাড়া পেলেন? দেখুন, আগামী 12ই এপ্রিল এডিসি নির্বাচনকে সামনে রেখে আমরা দামছড়া 1 নম্বর দামছড়া জম্পুই সিটে আমাদের প্রার্থী হয়েছে রবীন্দ্র রিয়াং। ওনার সমর্থনে কাসকো যে ব্রু settlement camp রয়েছে, সেখানে নির্বাচনী জনসভা হয়। আমার সঙ্গে আমার এই এলাকার সম্মানিত বিধায়ক বিনয় ভূষণ দাস জিও ছিলেন এবং আমাদের ক্যান্ডিডেটও আছেন, অনেক নেতৃত্বরা আছেন। আজকে এখানে প্রায় 131 পরিবারের প্রায় 541 জন ভোটার ভারতীয় জনতা পার্টিতে সামিল হয়েছেন এবং তার মূল লক্ষ্য হলো যে বিগত দিনে এই যে যারা ব্রু সেটেলমেন্ট, আজকে তারা ত্রিপুরা রাজ্যের নাগরিক, গর্ব করে বলতে পারে, তাদের আধার card, ration card, তার ব্যবস্থা এবং তাদেরকে শরণার্থী আখ্যায়িত করা হতো ত্রিপুরা রাজ্যে। টানা 23 বছর ধরে তারা ত্রিপুরা রাজ্যে বসবাস করতেন, অথচ কোনো দল, কোনো রাজনৈতিক প্রেক্ষাপটে বা কোনো সরকার তাদেরকে নাগরিকত্ব দেয়নি, তাদের রেশন কার্ড হয়নি। একমাত্র ভারতীয় জনতা পার্টি সরকার 2018-তে ক্ষমতায় আসার পর কেন্দ্রে নরেন্দ্র মোদীজির সরকার তাদেরকে স্থায়ীভাবে ত্রিপুরা রাজ্যে বসবাসের সুযোগ যদি করে দিয়ে থাকে, একমাত্র ভারতীয় জনতা পার্টির সরকার, ডাবল ইঞ্জিনের সরকার। এবং তাদেরকে শুধু মানে পুনর্বাসন নয়, মানে তাদেরকে নাগরিকত্ব নয়, তাদের পুনর্বাসনের জন্য আর্থিক প্যাকেজ ঘোষণা করে আমাদের দেশের যশস্বী প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদীজি প্রমাণ করেছেন যে আমাদের যে প্রধানমন্ত্রী যেটা বলছেন বিকশিত ভারত, এক ভারত শ্রেষ্ঠ ভারত, এবং তৎসঙ্গে এই এক ত্রিপুরা শ্রেষ্ঠ ত্রিপুরা করার লক্ষ্যে আমাদের যারা ব্রু সেটেলমেন্ট রয়েছে তাদের আর্থিক মান উন্নয়ন থেকে শুরু করে আর্থিক সামাজিক মান উন্নয়নের ব্যবস্থা আমাদের এই ডাবল ইঞ্জিনের সরকার করেছে। তাই মানুষের মধ্যে একটা স্বতঃস্ফূর্ততা রয়েছে। 2021-এও এখান থেকে একজন নির্বাচিত প্রতিনিধি ওনারা পাঠিয়েছিলেন, কিন্তু ওনাদের দুঃখ দুর্দশা মোচনের জন্য একবারও তাদের খোঁজ খবর নেয়নি। এবং আমরা আশাবাদী যে আগামী যে এডিসি নির্বাচন, সেই নির্বাচনে আমাদের প্রার্থী রবীন্দ্র রিয়াং বিপুল ভোটে এখান থেকে জয়ী হয়ে এই এলাকার দুঃখ দুর্দশা এবং ডেভেলপমেন্টের জন্য উনি কাজ করবেন। আমাদের বিধায়ক অলরেডি এখানকার ডেভেলপমেন্টের জন্য ব্রু সেটেলমেন্টে বিভিন্ন ডেভেলপমেন্ট ওয়ার্ক উনি করছেন। আগামী দিন সেগুলি আরো ত্বরান্বিত করার জন্য 12ই এপ্রিল আমাদের যখন নির্বাচন সংগঠিত হবে, পদ্মফুল চিহ্নে বিপুল ভোটে জয়ী হয়ে রবীন্দ্র রিয়াং এই এলাকার উন্নয়নের জন্য কাজ করব। 231 পরিবার, 231। কতটা পরিবারে? 231 না, 231। ও, 231 পরিবারের 541 ভোটার ভারতীয় জনতা পার্টিতে যোগদান করেছে। Aswkni pandao Damsara Jompui constituency BJP ni candidate Rabindra Reang chongbarno twi kok sakha. Chwng joto samaio je Bharatiya Janata Party Tripura Rajyo Kendriyo chini Bharatiya Janata Party ni sarkar. Tini o chwng je boro resettlement wngmo 1997 sio je Mizoram o nana rokom skam rokni yawani ottachar wngwi phaiye tini Tripura rajyo 25 bochor tongwi chini Bharatiya Janata Party, chini Pradhan Mantri Shri Narendra Modi ji ni chongmungma bai khe je borokno khokchoi khok ma khe bro nongmoni bsio orono jaga jaga o tongnaima chanaima bebosta khe rimo bo pandao wngno bro joto chwng Bharatiya Janata Party no khakchangmo khaphurmai vote ni maidomo chwng khakchangma. Bwskangni ADC chongbarno twi dalbidal thaiono candidate rokno twi khlaijagwi tongo pherlaimung. Abo hai kheno Damsara Jompui ni candidate no twi khlaijakha salo chongbarni pherlaimung. Bharat माता की! BJP! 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 Kaskaupara! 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 Panisagar Mandal! Damsarani simi Raju Jamatia ni kokthum chini khorang. Haino hai phasal horo bolongni mayung bai chopropjagwi thwikha khoroksa chakrajwk, a patimungno twino koktwi salo bangkwthwi lama kwcharo berawi Assam Agartala lahar kotor kasulaikha Mungia kami Jombari amchaini lukurok. Tungphlajak amchaini lukurok bai swbai sukrub khlaijakha SDPO office. Patimungni koktwma thumnani thangwi khoroknwi koktwma thumnairokbo chopropjakmani koktwma. Bolongni mayung bai chopropjagwi langma arimani obono puila, phiyaba abo hai khe waire waino bolongni mayung bai chopropjagwi langma arimani patimungno twiwi tungphlajak amchaini tongkosong lukurok. Patimungno twi koktwmani bisingtwi saimankha phasal horo Mungia kami thanani Ramkrishnopurni Jombari amchaio bolongni mayung bai chopropjagwi thwikha khoroksa chakrajwk. Thwinaini mung Monimala Debbarma, a patimungno twiwi tungphlajak amchaini lukurok. Patimungni yagulo chasal phungo nokni bororok tei amchaini lukurok bangkwthwino lama kwcharo berawi Mungia kami amchaini Assam Agartala lahar kotor kasulaikha. A patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha Sub Division Forest Officer Dhiren Koloi. Phiyaba tungphlajak amchaini lukurok bai chopropjakmani koktwma. A patimungno twiwi amchaini lukurok jolijagwi forest officer no chopropmani koktwma. Abai kheno mayung kuthung bai chopropjagwi thwimani no twiwi amchaini lukurok belai kheno kirima chajak, abai hinwi no sakha amchaini lukurok. এটা রামকৃষ্ণপুর। হ্যাঁ। কি যে ঘটনা? হয়েছে বলতে রাত্রে গণেশ আয়া মাইরা লাইছে। কটার সময় ছিল? 2:30টার সময়। আচ্ছা। রাত্রে 2:30টা। কয়টায় ছিল? একটা গণেশ। কিতা করছে প্রথমে? Ino, era, ino ayasera, ino lagol baise, lagol bayasera, mere laise. তারা কোন ঘরে আছিল? এই ঘরই। এই ঘরটা ছিল? হ, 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 এই ঘরই। এই ঘরের ভিতরে প্রথম হামলা করছে আয়া? হ্যাঁ? হামলা করছে প্রথম হাতি এই ঘরে? হ, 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 হামলা করছে। এরপরে? হামলা করছে, পরে এরপরে বাইগে আইছে, ইনো, বাইগে আইসেরা, বাইগে কোল পাইছে না, এরপরে ইনো মেরে লাইছে। আপনারা কই আছিলেন? আমি ঘরের ভিতরে আসলো। বাইরে হইতে আসে না, এখানেও দাঁড়াই রয়েছে সামনে। ঘরে থেকে বাইরে হইতে আসে না। বন দপ্তরের কোনো কর্মী আইসেনি এখন পর্যন্ত? হ্যাঁ? বন দপ্তরের কোনো কর্মী আইসেনি এখন পর্যন্ত? আইসে না। আইসে না? আইসে না। আপনার নাম কি? অজিত দেববর্মা। আপনার কি হয়? হ্যাঁ? আপনার কি হয় যে মারা গেছে? মা। নাম কি? মণিমালা। বয়স? বয়স 70 হইব। A patimungni koktwma thumnani thangwi khoroknwi koktwma thumnairokbo chopropjakmani koktwma. A patimungno twi tongphlajak Mongia kami amchai. কি হয়েছে ঘটনা? আমরা একটা খবর পাইছি যে জুমবাড়ি এলাকায় হাতির আক্রমণে মৃত হয়েছে এক মহিলা। খবরটা সংগ্রহ করতাম আইছি, সংগ্রহ করলাম। তারপরে রাস্তা অবরোধ করলো তারা। রাস্তা অবরোধ আমরা ফুটেজ কভার করছি। হঠাৎ কইরা তারা ভাঙচুর চালাইছে অফিস কাছারিতে। কোন অফিস? এটা বন দপ্তরের অফিস। আচ্ছা। সেখানে আমরা ফুটেজ কভার করতে গেছিলাম। হঠাৎ করে চড়াও হইছে আমার উপর যে কেন আমরা ফুটেজ নিচ্ছি, ফুটেজ ডিলিট করো। আমরা বলছি যে হ্যাঁ, ফুটেজ ডিলিট করে দেবো, সেটা আমার প্রয়োজন না, আমার প্রয়োজন যেটা ততটুকুই রাখবো। কিন্তু হঠাৎ চড়াও হয়ে না এক্ষুনি করো, উচ্ছৃঙ্খল কিছু যুবক ছিল, মানে কথা শুনতে রাজি না, তারা এমনভাবে চড়াও হয়েছে, মানে চারিদিক থেকে আক্রমণ শুরু করলো যে আমার কথা বলার সুযোগ নেই। তারা কি মারধর করছে আপনাদের? হ্যাঁ, আমার পায়ে বাড়ি বসছে, হাতে একটা বাড়ি বসছে, তারপরে এই সাইডে বসছে, একটা মোবাইলে বাড়ি বসছে। মোবাইলটা আমি দেখছি না এখন। মোবাইলে কিছু হয়েছে? আমি লক্ষ্য করছি না, আমি পকেটে আছে মোবাইল, আমি খেয়াল করছি না। কোন হাউসের আপনি? সংবাদ উত্তর। নাম কি আপনার? নরেন চক্রবর্তী। Patimung thaini tong kwchang kiphilwi tubunani bagwi patimung thaio rwjakha police bahini. Abo hai kheno patimung thaio sogwikha SDM Apurba Krishna Chakraborty. Koklam sakha nokni bororok bai, abo hai kheno patimungni koktwma mankha hinkhe patimung thaio thangwi sogwikha Tipra Mothani batainai Utpal Debbarma eba Tiyomthai. Actually, এটা খুব আনফর্চুনেট ঘটনা। তবে আমি মনে করি না রোড ব্লক একটা সলিউশন। তবে তারা রোড ব্লক করছে so that they can express or send a message to the government that a permanent solution should be taken. এটাই আমি মনে করি, কারণ আমরা রোড ব্লক করব, government will come, assurance দিব, চলে যাবে, কিন্তু কোনো যদি অ্যাকশন না নেই, কোনো একটা প্ল্যান না নেই, তাহলে this will keep on repeating. আচ্ছা, এটা যে রোড ব্লকটা যে হয়েছে, এটা কি কোনো দলের পক্ষ থেকে হয়েছে নাকি এলাকাবাসীরা করছে? না, না, এটা এলাকাবাসী, this is nothing political. It is totally from the population side. এখানে বিজেপি আছে, সিপিএম আছে, তিপ্রা মথাও আছে। আচ্ছা, কত বছর ধরে এই এলাকার মধ্যে হাতির এমন উপদ্রব চলছে? এটা আমি ঠিক জানি না, কিন্তু আমি জিজ্ঞাসা করছি আজকে, গত 20-25 বছর ধরে এই সবগুলো হইতেছে। এবং এটা ফার্স্ট ইনসিডেন্ট না, not less than 15-16 জন অলরেডি মারা গেছে। আর রিগার্ডিং অ্যানিমেলস, এটা তো আলাদাই। So government should take a step that this kind of things are not repeated. I think he have a, ওনার ইয়ে আছে, দায়িত্ব আছে, he has a, কি বলবো আমি, রেসপন্সিবল আছে যে এই সব কিছু দেখার। আমার এটাই appeal, not only to him, to the entire government. মানে উনি ঠিকভাবে দায়িত্ব পালন করছেন কি বর্তমানে বনমন্ত্রী মনে করতেছেন? দেখেন, আমি আগেই বলছি, the government should take initiative to find a way so that this type of things should not be repeated now and then. Abai kheno waire waino mayung kuthung bai chopropjagwi thwimani patimungno twiwi achaijak tabuk kotor swngmung. A patimungno twiwi Mongia kami amchaini lukurokni bisingo nukjakha cholimung. Teliamurani simi Hironmani kokthum chini khorang. Chasalo 19 nong booth Sikurbari amchaio door to door campaign khlaikha Demsora Kochorsorani candidate Bipin Debbarma. Aswk bini logio manjakha bodolni tei kubun adongrok. Bharat মাতা কি! ভারত মাতা! তুমি প্রার্থী হবো? প্রার্থী। ওই, ওই। বসি বাসা বসাবো, তুমি প্রার্থী। ADC chongbarino bwskango tonwi dalbidal amchaio khlaijagwi tongkha chongbarini pirmung. Abai kheno chasalo Demsora Kochorsora BJP ni candidate Bipin Debbarma bo nok nogo thangwi chongbarini pirmung khlai tongkha. Osolo 19 nong booth Sikurbari amchaini lukurok bai malaikha candidate Bipin Debbarma. Aboni logino amchaini lukurok bai salaikha koklap. Amchaini lukurokni jwngjalni kokno bo khnakha candidate Bipin Debbarma. Paithago candidate Bipin Debbarma Tipra Mothani candidate Dhirendra Debbarma kok samani no twi phirokmung rwkha. Abo naidi, jeta ang nukha social media ni madhyome mwnwi kothok kok. Signature nwng copy phano khlaikha hwnkhe tei kisa boi kubui phano uansuk kamo. Aro ABP ni spelling bo mistake, aro borok je type khlaibai mani ba jephano editing khai kana, bo tei kisa kaham khe ABP ni class hai wng kamo. To ani signature bo jaga totally fake, ani signature to amtwi buya. Ar norok sobchani nai nai je, o jaga je signature rijak kha, o signature no borok kuno na kuno jaga hoito copy khlaina naimani na, maliya colour bo aro thik bhabe bo jaga rikha, sabono rikha, kuno seal kwrwi, kuno kisu aro tamo submission of memorandum hin tam tam jan swijak nukha. To Dhiren Babuni je chalak chotur, bhaotabaji, bo je ekjon nimnomani borok, bwkha uansukmani sitra borok, abo proman wngkha. To ang obono sanai Dhiren Babu, rajniti khlai di, omo hai khe bhaotabaji, fake khlainai, amo hai fake hwnkhe onek kisu no sai mano. Ang sai mano Dhiren Babu, nwng supari bagani supari thokjago, somoi phaikhe nwng kuai kaham khe chai manai, ta uansuk di. Supari baganni je supari mane kuai sanani no, chwng no kaham khe chero no, supari bagano nono supari na sinijak. Bwskangni ADC chongbarino twi hasteni juda juda thung kwrwng bodolno chongbarino twi pirmung khlai tongo, phiyaba lukurok sabono ADC haphungo achuk rwnai, abo 17 April salmario no soi manai. Tipra Motha to nai khe 5 bosor. CPM no nai khe suno. Dam kwrwng tongmani bagwi. Nwng si chama kaham khe nai tongya, nini bagwi jam jing tongo. Are tongphama jora nai tere. Hayo kintu ang loge rok maya ek kothai. Ang onek BJP khai kosto bo manjak. Ani bakha bo dukhu tongo. Sikurbarini simi Omitni kokthum chini khorang. Chamano constituency BJP ni candidate Ismail Joy Tripura ni manjakmungo khlaijakha chongbarini pirlaimung rally tei hati kuthum panda. A pandani bisingtwino dalbidal bodol yakarwi 96 family ni 199 voter sromkha BJP bodolni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha pandao manjaknai narwairok. Aswk hati kuthum pandao Chamano constituency ni BJP ni candidate Ismail Joy Tripura no karwibo manjakha MLA Shambhulal Chakma, BJP ni adong Paritosh Debbarma no khobwi tei kubun adongrok. Abaikeno bwskangni ADC chongbarino twi joto thungkwrwng bodolno khlaiwi tongo pirlaimungni rally. Abaikeno char salo bo Chamano constituency BJP ni candidate Ismail Joy Tripura pirlaimungni rally khlaikha. Aboni yagulo khlaijakha hati kuthum panda. A pandani bisingtwino dalbidal bodol yakarwi 96 family ni 199 voter sromkha BJP bodolni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha pandao manjaknai narwairok. Ang to age Tipra Motha tongmani no. 2023 o Bubagra ni bisingtwi Manikpur o ang Kongso Kumar Tripura bai baksa ang joining khaimani. Tini 2023 ni pore ang a jaga o kunu morjada maliya. Chwngno sak nangya. Tei 2023 ni pore chwngno hana hai chogwi tongwi rikha. Aboni pore chwngno kunu meeting o hunjakya, kunu jaga bo chwng kam khainani bagwi sujug subida rijakya. Hingkhe ang asa khaio a party o tongwi ani kunu kok kwrwi, samung kwrwi, aboni bagwi ang ani hai ang BJP party o teisa joining khaikha. O Tipra Motha o tongphuru tamo barja rok nawi samung khai tongmani? Tipra Motha o barja ang, ano sudu joining simi khlai rimani pore ang ani kunu barja kwrwi, ano kunu barja riya, haino achugwi tongwi rijak. Tamo pherlaimung eba tamo gothiklaiya nwng to saimankha, Hongso Kumar ni logi o thangwi, tangwi Hongso Kumar ni logi tongya da tini BJP o phai? Abo to Hongso Kumar no sai mansinai, bini logi bo ano twi tongo. Bo ano samung khlai ri, bini bagwi ang onek kisu samung khlaikha. Hoito bo tam karone bo ano achugwi tonikha, abo bini matter abo wngkha. Tobe ang as a youth hisabe ang muchungo ang samung khlainani. Jokhon ano Tipra Motha o ano kunu sujug subida riliya ba, ang asa khaio ang BJP o ang ani agini party o nang kaisa back khai ang samung khaipinani bagwi uansuk tongo. Tipra, BJP Motha, BJP o phaiwi nini samung bwswk jora tei access khaimani nwng je tangphang hisabwi hinwi uansuk? Ang asa khaio ano borok kwbangma sininai tongo. Hoito Tipra Motha o ang tongphuru bui ano kwbangma chajaknai bo tongo. Ang tini BJP khaiphuru bo ang BJP songsod phuru bo ang tongo. Asa khaio ano bui kwbangma asai tongna, ani tamang step tamna ha bwskango. Hoito tabuk bwskang ADC election o ani, tabuk ani bai Ismail Joy Tripura bo candidate wngkha, ang bono help chubanani bagwi ang phai tongo. Hingkhe bono ang chubanai, hoito ang asa khaio bono kwplai wngnai bwskang salo ang guarantee rwi sao. Abaikeno aswk chongbarini pirlaimung rally o Sramani constituency amchaini BJP bodolni kwbangkuk lukurokno phai manjakmani mokol klaikha. Samononi simi Tina Tikironi kokthum chini khorang. Chengsulo 15 Jirania constituency BJP ni candidate Abhijit Debbarma no twiwi Mandai Khumpui hall o khlaijakha kaisa koksa panda. Asalni panda manjakha Montri Susanto Chowdhury no khobwi bodolni tei kubun adongrok. Asalni panda o kok sanani thangwi Montri Susanto Chowdhury sakha Tiprasa lukurokno thokai dal bidal manthai soktaini sep sabrunani kok rwui vote sankha kebengnai bodol. Abaikeno swkango ADC hapang tei haste hapango tongmani kebengnai bodol CPIM. Phiyaba Tiprasa lukurokni bagwi mungsa samung khlaiya. Abo hai kheno kwbangma thwng kwrwng bodolno ADC amchaio phaikha phiyaba Tiprasa lukurokni kokno kebo uansukliya hwnwi. অনেক দল CPIM, Tipra মথা তারা প্রার্থী দিয়েছে। আমরাও ভারতীয় জনতা পার্টি এই 15 নং জিরানিয়া বলা আসনে অভিজিৎ দেববর্মাকে দল প্রার্থী করেছে। এখন আপনারা অনেকেই হয়তো বিভ্রান্ত থাকতে পারেন যে আমরা তো অনেক আগে শুনতাম greater Tipraland, last fight, Tipraland, এমন অনেক আঞ্চলিক দল ত্রিপুরা রাজ্যে তিপ্রাসা যারা, তিপ্রাসা ট্রাইবাল, তাদের সেন্টিমেন্ট, তাদের ইমোশন, এগুলোকে সুরসুরি দিয়া ভোট আদায় করছে। সিপিআইএম 25 বছর, গণমুক্তি পরিষদ, নাম শুনছেন তো? গণমুক্তি পরিষদ, গণমুক্তি পরিষদ যাকে জিএমপি বলা হয়, গণমুক্তি পরিষদের ডাকে উপজাতিদেরকে সুরসুরি দিচ্ছে, সিপিআইএম এর সমর্থনকে শক্তিশালী করছে এবং সরকারে তারা ছিল। এডিসি তাদের দখলে ছিল, রাজ্য সরকার তাদের দখলে ছিল, কিন্তু বাস্তবে আমাদের তিপ্রাসাদের কোনো উন্নয়ন তারা করতে পারছে না। আইএমপিটি ওই আগে ছিল টিওজিএস জোড়াপাতা, তারপরে আছে টিএনবি, মাঝখানে টিএইচপিপি, তারপর আইপিএফটি। IPFT, TNV, TUJS একসঙ্গে হইয়া আবার করছে আইএনপিটি। আইএনপিটির পর সিপিআইএম এডিসিতে আইএনপিটিরে ভাঙ্গা করছে এনএসপিজি। তারপরে আবার হইছে আইপিএফটি, আবার হইছে তিপ্রা মথা। কিন্তু কোনো দল আমাদের তিপ্রাসাদের উন্নয়নের জন্য কোনো কাজ কিন্তু তারা করছে না। আমাদের বিজেপি দল, মোদিজি কি বলেন? সবকা সাথ, সবকা বিকাশ। আমার তিপ্রাসা মান্দাইয়ের তিপ্রাসাদের যদি উন্নয়ন না হয়, আমার ত্রিপুরার উন্নয়ন হবে না। মান্দাইয়ের তিপ্রাসারা শিক্ষিত যদি না হয়, মান্দাইয়ের তিপ্রাসাদের যদি স্বাস্থ্যের দিক থেকে উন্নতি না ঘটে, হাসপাতাল যদি না হয়, স্কুল যদি না হয়, পানীয় জল যদি না থাকে, বিদ্যুৎ যদি না থাকে, রাস্তাঘাট যদি না থাকে, তবে রাজ্যের উন্নয়ন হবে না। তাই এখন হচ্ছে ডাবল ইঞ্জিন সরকার, দিল্লিতে ত্রিপুরা রাজ্যের সরকার, এডিসিতে যদি বিজেপি সরকার আপনারা করেন, অভিজিৎ যদি জেতে, এবং ট্রিপল ইঞ্জিন সরকার, ট্রিপল ইঞ্জিন সরকার। বেশি রাং, টাকা, দিল্লির থেকে আমরা বেশি টাকা আনতে পারবো। Aswk manwi Khumpui hall o khlaijakmani koksa pandao kok sanai thangwi 15 Jirania constituency BJP ni candidate Abhijit Debbarma chongmari no twi kok sakha. Tini borokni Tipra Motha yakarwi tini sini oro kwbangma borok jogdan khainai hinwi phaikha, borokno paiphlaiya hambai ma rwnai. Tamoni hinmale chwng jotono sio je nini kwthar khainai wngkhu ba kuphur khainai wngkhu, tei 5 bochor jora twi je Tipra Motha khainai rok. Borok je thansa thansa hinwi je kok samani, borok je sawi thansa hinwi je samung khlaimani, kwbangma chwngno 2021 o kok je sai khlaimani, obo kaisa phano jaga thukya. Kaisa phano samung khai phunukya, chini Tiprasano hamkrai bagwi hinwi je sai khlaimani, kuno phano khai mani. Aboni bagwi chini desh ni Pradhan Mantri Narendra Modi ni jebhabe chini bagwi, bishesh khai chini jara aam janata, jara kwrwisa borokni bagwi jebhabe samung khai tongo, bono aboni bagwi chwng bono samungno chini desh ni Pradhan Mantri, chini rajyoni Mukhyamantri theke shuru kore joto chini rajyoni montri neta rok belai hambai rwjak. Tamoni hinmale aswk bochor wngkha chini Tripura rajyo kwbangma sorkar phai thangkha, ADC bo kwbangma dolni sorkar phai thangkha. Chwng tini tongnani bagwi je nok tini jara sorkarni hote man tongmani. Abo chini Pradhan Mantri Narendra Modi ji chwngno rwo. Tini jara bai mana masa tongnai rok. Abo chini desh ni Pradhan Mantri no chwngno ri jani chwngno. Abono karibo tini jara sori hamya wngwi chwng sori naikhe bagwi plasma kagwi chwng ri tongmani. Abo chini desh ni Pradhan Mantri ri tongo. Emonki Pradhan Mantri Kisan Samman Nidhi bochoro 6000 khe rang mamani, abo chini desh ni Pradhan Mantri Narendra Modi ri tongo. Omo hai khe kwbangma scheme, Saubhagya Yojana, Ujjwala Yojana theke shuru khai, Atal Jal Jeevan Mission ni madhyome nok nogo twi rimani theke shuru khai, chini bwrwisa bwsarokno, bwrwi bwsarokno bebak je jaga 3 theke 33% je songrokkhon rwmani, omo hai khe kwbangma borok no chini desh ni Pradhan Mantri, Bharatiya Janata Party ni je dol, obono je khaimano, je khlaimano, abono sabo bujano bebak khaiwi hamjakmung twi chwng tini Bharatiya Janata Party je naharmung, sabka saath, sabka vikas, sabka vishwas, sabka prayas, abono chwng bak. Aswkni koksa pandao kwbangkuk lukurokno phai manjak phaikha. Abai kheno chongbarini phirmungo ongkhorwi lukurokni chubachu mankha 15 Jirania BJP ni adongrok. Mandani simi Molini kokthum, Chini Khorang. Tabuk kisa lenglamani jora teibo hasta hayung tei hakotorni koktwma tubui phai tongo lenglamani yagulo. তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লং তরাই, থাকে শুধু লং তরাই। কত কেজি রান্না হয়, মনটাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই, চাই শুধু লং তরাই। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি নিয়ে এলো অক্ষয় তৃতীয়া বিশেষ অফার। 10 থেকে 25শে এপ্রিল 2026 পর্যন্ত 700 টাকা ছাড় প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায়, 20% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে এবং হীরের মূল্যে, রূপোর গয়নার মজুরিতে এবং গৃহরত্নের মূল্যেও 20% ছাড়। পুরনো সোনা ও হীরের গয়নায় পাচ্ছেন 100% এক্সচেঞ্জ ভ্যালু। আর প্রতিটি কেনাকাটায় থাকছে নিশ্চিত উপহার। আমাদের প্রতিটি শাখায় রয়েছে ফ্রি জেমস্টোন এবং গোল্ড টেস্টিং সুবিধা, সাথে free jewellery insurance. আমরা প্রতিদিনই খোলা, তাই আজই চলে আসুন আপনার নিকটবর্তী রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি শোরুমে। সবার সাদর আমন্ত্রণ। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া, উদয়পুর এবং পোলো সেন্ট্রাল মল। Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phirano tinini koktwma bokhorokrok. Charsolo Dolta Kanchanpur Tipra Mothani candidate Uma Shankar Reangno chubawi North Twisamani KK School Playground o khlaijakha kaisa kotor mass gathering. A pandani bisingtwino dalbidal bodol yakarwi 55 family ni 167 voters romkha Tipra Motha bodolni bana, bodolni bana yaphare borokno lamsogwi narwkha ha bubagra Pradyot Kishore Debbarma. Charsolo Damsara Jompui constituency BJP ni candidate Rabindra Reangno twiwi Kasko kamio khlaijakha kaisa lukuthum panda. A pandani bisingtwino dalbidal bodol yakarwi 231 family ni 541 voters romkha BJP bodolni bana. Bodolni bana yaphare borokno lamsogwi naharkha panda mansonai naharnairok. Haino hai phasal horo bolongni mayung bai chopropjagwi thwikha khoroksa chakrajwk. A patimungno twino koktwi salo bangkwthwi lama kwcharo berawi Assam Agartala lahar kotor kasulaikha Mungia kami Jombari amchaini lukurok. Tungphlajak amchaini lukurok bai swbai sukuruk khlaijakha SDPO office. Patimungni koktwma thumnani thangwi khoroknwi koktwma thumnairokbo chopropjakmani koktwma. Chasalo 19 nong booth Sikurbari amchaio door to door campaign khlaikha Demsora Kochorsorani candidate Bipin Debbarma. Aswk bini logio manjakha bodolni tei kwbang adongrok. Samano constituency BJP ni candidate Ismail Joy Tripura ni manjakmungo khlaijakha Chongbarni pirlaimung rally tei hati kuthum panda. A pandani bisingtwino dalbidal bodol yakarwi 96 family ni 199 voters romkha BJP bodolni bana. Bodolni bana yaphare borokno lamsogwi naharkha panda mansonai narwnairok. Chasalo 15 Jirania constituency BJP ni candidate Abhijit Debbarmano twiwi Mandai Khumpui hall o khlaijakha kaisa koksa panda. Asalni panda manjakha Montri Sushanta Chowdhury no khobwi bodolni tei kwbang adongrok. Tabuk koktwma sukrubwi. ADC Chongbarini swkang chasalo Borkathal Bazar amchaio khlaijakha Chongbarini pirmung rally manjakha 14 Bujongnagar Bakinogorni Tipra Motha candidate Runal Debbarmano khobwi bodolni tei kubun adongrok. kami o kakha, thansani boyar sipkha. Phaidi takhuksong, phaidi bukhuksong, rajano lamsongnani. Phaidi takhuksong, phaidi bukhuksong, rajano lamsongnani. Raja kami o kakha, thansani boyar sipkha. Raja kami o kakha, thansani boyar sipkha. Phaidi takhuksong, phaidi bukhuksong, rajano lamsongnani. Phaidi takhuksong, phaidi bukhuksong, rajano lamsongnani. Raja kami o kakha. Asalni rally o Tipra Mothani lukurok bangkuk phai manjakmani mokolok khlaikha. Bwskangni ADC chongbarino twiwi charsalo birmungni rally khlaijakha. Aboni yagulono chongbarino twi kok sakha 14 Bosongnagar Wakhinogori Tipra Motha candidate Ronel Debbarma. Abaikeno taklaibo ADC o Tipra Motha bodol 25 achukthai twi ADC haphango achuknai hinwi. বৈষ্ণবনগরে জয়ী হচ্ছি আমরা, তিপ্রা মথা পার্টি জয়ী হচ্ছি এবং শুধু 14 বৈষ্ণবনগরের, ওয়াকিনগরে শুধু নয়, সারা ত্রিপুরাতে আমরা 25টা সিট নিয়ে এবার ক্ষমতায় আবার ফিরে আসছি আমরা। এবং এরা সবার সহযোগিতায়, সবার তিপ্রাসা থানচার শক্তি নিয়ে আমরা পুনরায় আবার সরকার গঠন করতে চাইছি। এটাই আমরা যে তিপ্রা মথা পার্টি যে সত্যর লড়াইয়ে, যে সত্যতার লড়াইয়ে, যে আমাদের অধিকারের লড়াইয়ে, যে আমরা বুবাগরার নেতৃত্বে যে লড়াই করছি, এটাকে সব অংশের আমাদের জনগণ, তিপ্রাসা অংশের জনগণরা আমাদেরকে শক্তি দিয়ে 12 তারিখে আনারসের চিহ্নে ভোট দিয়ে আবার বিপুল ভোটে জিতাবে আমাদের। প্রচার, প্রচার কিরকম চলছে? প্রচার কতটুকু এগিয়েছেন? প্রচার আমাদের আর খালি দু তিনটে বিসি রয়েছে, আর মোটামুটি ছয় সাতটা পোলিং সেন্টার রয়ে গেছে। এটাও আমরা 7 তারিখের মধ্যে কমপ্লিট করে ফেলবো। তারপরে আমরা আবার কি প্রোগ্রাম করতে পারি আমরা সিদ্ধান্ত নেব এখন। Bureau Report, Chini Khorang. Chasalo 17 Pekwa Jila Janmenjoy Nagar constituency ni Mohanpur BC ni juda juda amchaio khlaijakha door to door campaign. Aboni yagulo khlaijakha kaisa nokhla kuthum panda. Asalni panda manjakha Tipra Mothani candidate Gita Debbarma no khoboi bodumi tei kubun adongrok. Hayung gwnangwi sunani kwrwi khukbai sabaya nini naithoma. Kolom twi bai muktwi hano kochom riwi kothoma swijak nini laibuma. Khano manjui. Apano Tipra Mothani candidate Gita Debbarma no karwi manjakha MLA Manav Debbarma, ex montri Mebar Kumar Jamatia. Paithago 17 Pekwa Jila Janmenjoy Nagar ni candidate Gita Debbarma chongbari no twi kok sakha. Chini Tipra Mothani election campaign no nwng day to day no coverage khlai tongmani bagwi chini media friends no belai kheno hambai. Asole chwng tini exactly je jaga tongo tabuk hwnkhe chini obo Kala Thakur Para, under the Mohanpur BC, 17 Pekwa Jila Janmenjoy Nagar constituency. O jaga chwng tini charta para o chwng tini hapkha. Joto para o no belai kheno full speed o bongni response chwng mankha. Para chukti chini logi tongo o para rogo. Mahendra para bai no chwng nukha para chukti chwng bai. Aboni pore Isan Thakur, aro bo para chukti, Kala Thakur, aro bo para chukti. Obo hai khe Tipra Motha asole belai kheno Tipra Motha ni supporters increase wng day to day. Oboni bagwi chini Bubagrani naharmungno borok kha phurjago. Bubagrani ideology Tiprasani bagwi je mano sokjani bagwi movement khlai tongmani obono borok poito chao. Hwnkhe oboni bagwino Tiprasa rok tabuk belai kheno united hinwi mano. United wngmani bagwi bwskang ADC bo haino chwng 100% chwng haino hai kisa sorkar khanai thang hambai. Abo to ani slai norok se kaham khe samani social media. Tangwi hwnkhe norok khe protyokho dorshi. CM ni program wngkha miya chini tamo Gabordi motor stand. Tinta constituency no twi baro program khlaikha. Hingke jototuk IB ni report aro 450 ba 450 hai. Er moddhe fauji se bwswk kwbang. TSR, police, bebak motayen khlaiwi ah jaga program khlaimani. Hingke media rok obviously uansuk nai mannai. Chini day to day je program, VC wise program khlaimani, ah jaga se chini 400 500 kuthumwi thango borok. Kuno nini nirapotta bahini rok kwrwi, suai suai chini voter rok simi tongo. Abo sohoje onuman khlainai mano je BJP no i rajyoni Tiprasa rok kisutei posondo khlailiya, as because borok chini anti Tiprasa, chini manthai soklaina borok naiya, na Roman script ni bagwi koksa, na nini direct ni bagwi koksa, na land rights ni bagwi koksa, na nini 125th amendment, na nini Tiprasa Accord, jata Maharaja khlaimani. Kus kam se borok saya hwnkhe, bo issue no twiwi Tiprasa borokno rwktharnai. So, abono protyokho ebong porokho proman mankha miya Gabordi motor stand, 450 jona borok kuthuma baino chini manoniyo mukhyamantri rajyoni aro program khlaima thangajak. Chini Maharaj ni program bai compare khlainai. Jonosrot jahake bole, abo khe chini Maharaj ni program o, ar borok kom tamno hin abo khe BJP rok ni program o. Abo hai kheno aswkni pandao kok sanani thangwi MLA Manav Debbarma chongbarino twi nangkukmani kok sakha. Chwng tini Mohanpur VC, chwng je para tongmani koita para, oro chwng nogo nogo hapkha, tai lukurok bai malaikha, ba kaham khe response, borok sao je chwng thansa o no tongnai, Maharaj no kwplai khainai, tamo khe chini ADC no rokha khaina bagwi. Hwnkhe amo bagwi no chwng kuno sondeho kwrwi o Pekjora Jamatia no kwplai wngnai no. Sudu vote ni margin agini se teibo barina bagwi se chwng o program khaima tongo. Hwnkhe tei kaisa miya CM je jaga o program khaina hwnmani khap khaikha. Nukha o jaga o IB report se 450 hinwi khwnao. Phiyaba IB report ni sai teibo kom, 200 theke 250. Abo samni kok hwnkhe jara manjaknai rok, borok sakha norok bwswk hwnkhe bisi kakla 200 250 hinwi sao. Chair jeta rwmani abo subung maliya. Hwnkhe tei kaisa hwnkha khe tinta kendro no miliwi Amtwlwi Nurghati, Pekjora Jamatia Nagar, Takarjala. O tinta kendro ni borok tubui se 250 200 borok hwnkhe. Hwnkhe abo bo non ADC ni borok kwbangma phaijak, Bishalgarh, Kolkolyani se kwbang gari phaio. Hwnkhe bahai khe borok abono uansuk man je chini strong tongo hwnwi. Ekta Chief Minister ni program 200 250 borok abo bahai khe man. Abo local flag kaiphuru bo local masman kwrwi, stage tangphuru bo kwrwi. Hwnkhe abo bani borok khaise flag rok ma khai omo hai. Mane supporters kwrwi kha. Aboni karon Chief Minister no bui boycott khaikha. Tangwi hwnkha hwnkhe Roman script biruddhe kok sao. ADC dokhol khaiwi chini ADC ni swbainani jemon Nogor Panchayat ni mungwi chini ADC ni khoroknwi je para rokno nanani BSF khaiwi chini Tiprasa ni jaga no sekna naimani abono nugwi no tini Chief Minister no boycott khaikha, abono borok nokhorliya. Tei kaisa chini kendro simi chwng khainai 7 tarik Gabordi o mass gathering. Kuno ekta baire kendro ni nwng rutuk phai naidi, nokni camera tei rutuk naidi, totokno leader rok phai mano, leader koyekjona phai mano, baire ni joto borok kuthumnai khe sudu 17 Pekjora Jamatia Nagar ni lukurok simi kuthumnai. Aphuru bwswk borok bang, aphuru naidi CM ni da borok bang kuk. Chini oro kebo figure tongglak, prarthi tongnai, ang tongnai, tai chini foreign minister tongnai, tai leader tongnai, o local leader. Abo baino bwswk borok bang naidi, aphuru swrai swrai saimani je jara emang nunai rok, hudda haino emang simi nugwi tongo, baso bai kunu mil kwrwi. Nukjanai 7 tarik o hai. Aswk luku thum phano manjak hamsini kwbang kok tong kosong lukurok hasteni joto thwngkwrwng bodolni candidate rok tabuk ADC chongbarini pirlaimungo ongkhorjak. Agartala ni simi Biplab ni kokthum chini khorang. Chasalo duty khlai tongmani jorao malkhung yakna rwkmaini wngma bai sago dukhu mankha khoroksa police officer no khobwi khorokba bororok. Patimung Chorilam Porimol Chomoni amchaio. Patimungni logi logino sago dukhu mannairokno twlangjakha puila Bisramganj Primary Sakham Nogo. Aboni yagulo refer khlai rohorjakha Agartala GB Sakham Nogo. Asole patimungno twi koktwmani bisingtwi saimankha Chasal phungo Chorilam Porimol Chomoni amchaio duty khlai tongmani jorao police ni malkhung yakna rwkmaini wngma bai lahar patimungo kwlaimani. Patimungo sago dukhu mankha khorokba. Patimungni yagulo sago dukhu mannairokno twlangjakha Primary Health Center, aboni yagulo refer khlai rohorjakha Agartala GB Sakham Nogo. Abai gana asalni patimungno twi kok sakha Primary Sakham Nokni saknainai. এই চরিলামের এখানে পুলিশের গাড়ি কর্তব্যরত অবস্থায় আসছিলেন, তো ব্রেক ফেল হয়ে অ্যাক্সিডেন্ট হয় এবং ওদের মধ্যে পাঁচ-ছয় জন গুরুতর আহত অবস্থায় আমাদের হাসপাতালে আসে এবং আমরা ওদেরকে এখন ট্রিটমেন্ট, প্রাইমারি প্রাথমিক চিকিৎসা করার পর এখন আমরা জিবিতে রেফার করছি, কারণ প্রায় অনেকেরই CT scan, x-ray এগুলি দরকার আছে। স্যার, ঘটনাটা কোন জায়গাতে ঘটেছে? চরিলাম। পরিমল চমনি। স্যার, তাদেরকে উদ্ধার করে কোথায় নিয়ে এসছে? বিশ্রামগঞ্জ প্রাথমিক হাসপাতাল। পুলিশ নিয়ে এসছে উদ্ধার করে? হ্যাঁ। Yakte khaksa phaising hwnkhe asalni patimungno twi Chorilam Porimol Chomoni amchaio lukurokni bisingo nukjakha phla kha phla. Bishalgarhni simi Jiboni kokthum, Chini Khorang. Phainai ADC chongbarino twi 26 Bijendra Kolsi constituency ni IPFT ni pataini Jitiram Tripura ni manjakmungo Kolsi bazaro khlaijakha kaisa rally. Aboni yagulo khlaijakha hati kuthum panda. Manjakha IPFT ni candidate Jitiram Tripura no khobwi bodolni tei kubun adongrok. Aswk chongbarini pirmungo ongkhorwi amchaini lukurokni kaham chubachu mankha 26 Bijendra Kolsi constituency ni IPFT candidate Jitiram Tripura. Aswkni rally o candidate Jitiram Tripura no karwi manjakha Youth IPFT Central Committee Advisory Chairman Manik Tripura, Sulaibari Divisional Achukphang Harun Tripura, Tangphang Shambhu Tripura, abo hai kheno manjakha bodolni tei kubun adongrok. Aboni yagulono ADC chongbarino twi kok sakha candidate Jitiram Tripura. কলসি বাজারে আজকে 26 বিজেন্দ্র কলসি বাজারে আমরা র‍্যালি করে, এই যে র‍্যালি সফল হয়েছে। তো আমরা, আমার যেটা আইপিএফটি ওয়ারিয়ার্সরা ভালো ভালো সমর্থন দিয়েছে, তার জন্য আমি এই বাজারে ক্রেতা বিক্রেতা আর যেটা জাতি জনজাতি অংশকে সবাইকে আমি আহ্বান রাখবো, সামনে 12 তারিখের জিতিরাম ত্রিপুরা, যিনি বিজেন্দ্র কলসি ক্যান্ডিডেট, ওনাকে জয়যুক্ত করার জন্য আপনাদের মূল্যবান ভোটারটা যেন মিস না করে, এই পক্ষে আমি, এই উদ্দেশ্যে আমি সবাই যে 26 বিজেন্দ্র কলসি ক্যান্ডিডেট জিতিরাম ত্রিপুরা আর 26 বিজেন্দ্র কলসি ভোটার্সরা, পবিত্র ভোটার্সরা যেন তাদের দেখিয়ে বিচার, সুবিচার করে ওনার ভোটটা, পবিত্র মূল্যবান ভোটটা, এটা ভোট দেওয়ার জন্য আমি সবাইকে অনুরোধ রাখছি। TTAADC election jitimani pore chwng Kokborok Roman script ma rinai. Hai khe choba cholinai. Hai khe choba cholikha. Santi Bazarni simi Bikramni kokthum, Chini Khorang. 11 Maharanipur Teliamura constituency ni Tipra Motha candidate Utpal Debbarmani mansumungo Prem Singh Orang bisini Gorai kamio khlaijakha kaisa joining program. A pandani bisingtwino dal bidal bodol yakarwi five family ni 23 voters romkha Tipra Motha bodolni bana, bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha candidate Utpal Debbarma. A pandao kami amchaini dalbidal sepsamno twi kok sakha candidate Utpal Debbarma. Pandani bisingtwino dalbidal bodol yakarwi five family ni 23 voters romkha Tipra Motha bodolni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha candidate Utpal Debbarma. Haino hai tini five family phaikha, 23 jon voter tubui. Borok bebakno BJP motha tongmani, BJP mothani banano yakarwi tabuk ha bubagrani Tipra Motha phai paikha. Obo bo constituency? Mo Prem Singh Urang VC. Bidhan Sabha khe bobo klai bo? Bidhan Sabha no Kalyanpur klai. Salbrum no obo hai mankhai, to tong sino oino bodol. Agi bo kwrwi bile, je tongnai bono acting se. Welcome, welcome. Welcome, welcome. Phai kaham, phai kaham. Phai kaham, phai kaham. Bureau Report, Chini Khorang. 416 ari VC ni juda juda kami o ADC chongmari no twi door to door campaign khlaikha 15 Jirania ni IPFT candidate Sunny Debbarma. Nangjakha borokni tei kubun adongrok. Aswk 15 Jirania ni IPFT candidate Sunny Debbarma lukurok bai kok salai borokni dalbidal jwngjalni kokno khnakha. Asalni birlaimungo ongkhorwi lukurokni kaham chubachu mankha candidate Sunny Debbarma. Nwng movement kaham tong nangnai? Samung kaham khainai. Ani movement twi khe nini demand nungbai ang thangnai. Mane ko bwkha ragwi kosto khaima tongo. Nwng support bai ta ang kulu. Nwng GS koi to. Mandani simi Molini Kokthum, Chini Khorang. Tinini koktwma aswk jora twino teibo haste hayung tei hakotorni koktwma saimana bagwi chewi naitongdi Chini Khorang. স্বাদে ভরা।